I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for and I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Halo teman-teman, selamat siang. Di hadapan saya ini ada mobil Grand Livina warna abu-abu yang lagi digarap. Kap mesin, fender depan kanan kiri, bumper depan, plus pintu yang sebelah kiri. Inilah kondisi realnya sebelum dicat turbo. Mungkin ini efek terlalu sering dan kelamaan karena terik matahari. Catnya sudah terlihat lapuk dan ada juga dempulan-dempulan lamanya sudah ngelotok atau terlepas, plus catnya mati atau lapuk, dan ada juga yang retak-retak halus. Ini terlihat cat kap mesinnya kayaknya sudah lapuk. Plus yang bagian bumper depannya ini besot nih, yang bagian sebelah kirinya itu terlihat baret. Bumper tidak rapat. Plus yang bagian pintu penyok ini sudah dalam pengerjaan, lagi diketok-ketok. Yang bagian fender sebelah kirinya ini lapuk catnya. Itu terlihat seperti jamur yang terlalu kelamaan, jadi efeknya catnya rusak atau lapuk. Nah, ini bagian bumper depannya titik-titik lecet-lecet, titik-titik. Plus yang sebelah kanannya besot, yang dekat lampu juga somplak-somplak. Ini dalam proses penipisan nih, lagi diamplas-amplas, sudah dikerjakan. Sebelum melakukan pendempulan, yang somplak-somplak dempulnya diamplas dulu menggunakan amplas kasar dan lalu dibersihkan agar dempul melekat. Ceplak, ceplok, cuplak, ceplok. Nah, sohib setelah diamplas kasar tadi, lalu dibersihkan. Setelah bersih, sekarang lagi dicuplak, ceplok, cuplak, ceplok, nutupin yang dempulan-dempulan somplaknya. Nih dulunya nih sohib, ada yang baret, ada bekas penyok. Nih dulunya nih kayaknya nih. Mohon maaf nih sohib, kita bukan menggurui atau mengajari nih. Ada masukan-masukan katanya kalau seumpamanya kayak begini nih, di amplas, ditipisin sampai setipis mungkin sampai halus, lalu dicat. Nah, itu ide konyol kalau menurut saya sohib, tidak bisa. Tetap bergelombang nih solusinya, didempul. Nah, tidak setebal yang dibayangkan. Nah, nanti ini nih, dempulan ini ditipiskan lagi nih sohib menggunakan amplas. Nah, sekarang sudah mulai nih sohib ke proses penipisan dempul atau pengamplasan dempul. Sret gesret gesret, sret gesret gesret, serot gosrot gosrot, serot gosrot gosrot. Nah, ini proses penipisan dempul dibentuk agar sesuai dengan bentukan-bentukan lamanya. Nah, ini tuh lagi diperiksa. Kalau seandainya dempulan masih tinggi, terasa tinggi. Plus kalau dempulan belum rata, terasa belum rata, seperti bergelombang atau ngombak. Jadi sekali diperiksa agar dempulan tidak mengombak atau bergelombang. Jadi disesuaikan dengan bentukan lamanya.
Sohib, untuk proses pengamplasan dempul sudah selesai dan bentukan-bentukannya sudah sesuai dengan bentukan lamanya. Sekarang dempulan-dempulannya lagi dilapisi menggunakan wanda atau Lexonal. Ini tipis. Nah, setelah ini nih, lalu diamplas. Saking tipisnya nih Sohib, mungkin nanti dempulan-dempulannya sampai terlihat lagi setelah diamplas. Manfaatnya wanda atau Lexonal hanya untuk nutupin baret-baret plus pori-pori dempul. Sret ges, sret ges, sret. Sret ges, sret ges, sret. Nah, sekarang wandanya lagi digesret-gesret, digosrot-gosrot menggunakan amplas nomor 280 pertengahan, kasar tidak, halus juga tidak. Nah, setelah ini lalu dibilas lagi menggunakan amplas nomor 1000. Tadi sebelumnya menggunakan amplas nomor 100 untuk proses pengamplasan dempul. Sekarang wanda menggunakan amplas nomor 280. Setelah proses penampalan selesai, lalu ditutup fat-fat yang nggak bakal kena catnya seperti lampu depan, kaca, ban, dan lain sebagainya. Sekarang lagi suprat, seprot, suprat, seprot, suprat, seprot, proses pengecatan. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. Setelah proses pengecatan selesai, sekarang dilanjut lagi ke suprat, seprot, pemernisan atau clear. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Sohib yang berbahagia dan berbaik hati, terima kasih sudah menyaksikan sampai selesai. Jangan lupa dukungannya buat kami dengan cara di like, share, lalu subscribe, dan nyalakan loncengnya agar Anda mendapat notifikasi video-video terbaru dari video YouTube channel Jatuh Koang. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang salah. Saya tutup dengan kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video berikutnya.